Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Idaydayaw yu ti Apo, da kayo anailangitan aparswa. Itanok yu ti dayag ken pannakabalin na. Idaydayaw yu tinadayag anagan ti Apo. Agparintumeng kayo asi kakawes iti panagdaydayaw. Takder tayo amin kakabsat, ket kantain tayo iti himno ti panagdaydayaw. Santo, Diyos na napigsa, akan kami nga agdayaw ken ka. Santo, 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 singaw ken kayat na Diyos sa madayaw, awagin ka na. Santo, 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 dayawen daka, dagiti tao asang sangkamaysa. Kristiano, agparintumengda, agrukmaken ka, away umingga. Santo, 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 awagan ka, pati managmasud gloryang iliwen na. Sigalati Santo, awan pagkurama, panakabalin, asiken hayat. Santo, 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 manakabalin ka, amina pinarswam sikat idayaw da. Santo, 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 naayat nga Apo, Diyos Ama, ken Espiritu. Agkararag tayo amin. O bendito ken managayat nga amami, Diyos sa nailangitan. Agyaman kami o Apo Diyos iti daytoy manen nga aldaw. Nalpas manen iti makalawas o Apo Diyos nga naaramidan mi dagiti adu nga trabaho mi, na sabat mi dagiti adu nga pakakumikuman mi o Apo Diyos. Ngem kas iti pinaginanam iti may kapito nga aldaw o Apo, imay kami dito'y balay mo tapno aginana kami nga sika iti kadwami. Ket nga rudo Apo Diyos iti inkam panagdaydayaw, panagkarkararag ken panagyaman ken ka, dawaten mi o Apo Diyos iti panaggaraw iti Espiritu Santo mo Apo Diyos, tapno iti panangsabat mi iti barumanen nga lawas na o Apo, sika iti pigsami, sika iti mangtarabay kada kami, ket sika iti mangisuro ken mangidalan kada kami Apo Diyos, tapno maaramidan mi dagiti pagayatam. Bendisyonam kan ganod Apo, ket isagana yu kadi iti puso ken panunot mi, nga mangawat o Apo Diyos iti mensahe ti biag, babayan kadagiti adipen mo nga usarem, mensahe ti biag ken mensahe, babayan iti musika o Apo Diyos. Agyaman kami launay Apo, ket isublimi iti kangatuan nga panagdayaw ken panagyaman mi ken ka. Dagito iti araraw mi ken panagdayaw ken panagyaman mi, tinasamit nga naga ni Apo ming Jesus. Amen.
Kinuna kadakwada ni Pedro, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, pabunyagan kayo tinagan ni Hesu Kristo, tapno mapakawan dagiti basbasolyo, ket awaten yun to ti sagut ti Espiritu Santo. Iti daytoy nga kanito, kidawik man, titunggal maysa nga agparintuming tayo, ket maawis kayo nga daan si papakumbaba, ken panagkiddaw iti pamakawan ti Apo, bayat ti panagtukar ti organo. Agkararag tayo, sangsang kamaysa kami adumatag iti saklang mo o Apo. Tapno ipudno ken dumawat ti pamakawan mo, tapno agtultuloy nga umawat kami ti ayat ken parabor mo babayen ti grasyam. Inayat na kami unay, taimbaon mo iti bugbugtong nga anak mo, nga isut nagbalin akas pastor mi. Wayawayaan na kami kadagiti basol mi, pakawanen na kam, tapno maadaan kami iti talna, ken pannakaisalakan. Daytoy ti kararag mi, tinagan ti anak mo, ani Hesu Kristo. Amen. Amen. Kakabsat daytoy iti panawin nga maurur dagiti sagot nga agpaay iti paaramid ti multipurpose building tayo. Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning! Diyos ti may tanok, iti daytoy nga kanito, daytoy ti aldaw, iti komunyon, ket sangsang kamaysa tayo manen, nga agdayaw, ken agyaman, ken apo, iti daytoy nga umuna nga bulan.
Ket daytoy meten ti maudi nga bulan iti conference year 2023-2024. Agyaman tayo ti panakipaset ti tunggal may sa kanya tayo iti daytoy nga kanito ket dawik man no adda digiti cellphone yo dita sa pulin nyo man di Central United Methodist Church ken paki-share and post yo di link ti service tayo tata ditoy Ilocano ta naka-live ken dawik met ti panangawis yo ket ti tunggal Domingo nga adda iti gimong tayo dito ay Central UMC nang runa ti Ilocano service. Ket iawis nyo man, no, dati maamuyo nga kailokanuan, nga kababagyan, gagayem, kapamatyan, ken anyaman nga sino man dagiti Ilocano nga adda dito ay Metro Manila, Greater Manila area, ken kastamet dagiti kapamilya tayo nga simmangpet naggapo balasiw taaw, ket dada dito'y Manila, ket awisin nyo isuda ang makipaset dito'y iglesia tayo. Ket ti oras ti aramid tayo, ti tunggal Domingo, ket alas 9:30 ti agsapa. Kakabsat, kablawan tayo man, dagiti amin nga agkasangay, ken kastamet kadagiti nakaabot, iti anibersaryo, dagiti kasarda, ket kidawek man, no, adda dagiti ag birthday tata, no daman kanyayo kakabsat ket agtultuloy nga ti parabor ken bendisyon ni Apo ti paay na kanyayo ken kastamet kadagiti nakaabot kadagiti anibersaryo da iti daytoy nga lawas ken kastamet nga agyaman tayo iti kadada iti gimong tayo ni kabsat nga Teddy A. Turgano. Ayan, nagyaman kami. Kidawik man ti panagtakderyo kabsat. Ayan, nagyaman kami. Ken kastamit kini Ethel Alingod de Malanta Cañedo ije Imbiao Rojas UMC. Ket iso na ti secretary iti konseho tayo ije Imbiao. Malagip ko ta Imbiao ket nagnaid kami mati makatawin sa wen no duatawen idi ngem 1 year old nakpay lang idi. Ayan. Ije Imbiao Rojas abay ti Malig. Ayan, nagyaman kami kabsat. Nagyaman digitiran tayo dito in Manila ket sa tultuloy nga maawis kayo no madanunan kayo ti Domingo dito ay iglesia tayo dito ay Central UMC. Ken kastamet dagiti amin nga ada iti board exam na iti daytoy nga lawas no adaman kanyayo kakabsat pakitid nyo man nagnagan nyo tapno kastakit may kararagan kayo kaslaki ni kabsat nga Merrill Fiesta nga ag-exam ti dentistry into no June 8 to 10 and 15 and 22. Ayan kidaway man ni kabsat Merrill Fiesta tapno mairamraman ka kadagiti karkararag mi nangnangro na ti evening devotion ken dagiti daddo mapay nga aramid tayo. So agyaman kami ken ti tunggal maysa kanya tayo no anyaman dagiti gandatyo nga adda ditoy Manila gapo kadagiti trabaho yo wenno nangnangro na dagiti kabsat tayo nga agururay ti panagtrabaho dai balasiw taaw no nya ti bayat ti kaadayo dito isapay la kuman ni Apo Dios ti mangted ti parabor ti sirib ken anyaman nga kasapulan nyo tapno kasta ket makaapan kayo kadagiti ikarkararag yung nga lugar gapo kadagiti trabaho nga awag ti Dios kanyayo ken kastamet nga kidawek man ken fiskal nga dalang announcement na may papan kadagiti aramid tayo into no Sabado. Ayan. Ay, thank you, Pastor. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, ulitek ti mangawis kada kayo amin. Iti daytoy umay nga Sabado, June 8, 2024. Daytoy iti tree planting activity tayo kakabsat ijay Marikina Watershed, Antipolo City. At da iti registration form ijay likod, mabalin yun to nga damagan kin ni Brother Nante, iti security guard tayo, ta isurat yo kakabsat tinagan kin contact number yo. Inton Saturday at da iti lugan nga mausar tayo, agyaman tayo kada kabsat malu kin ni Sir Jojo, at dati duwa nga lugan, you have to be here by 5 o'clock, tapno makalugan kayo iti daytoy nga free ride. And
Free po itong event na ito. Wala po tayong registration. May pagkain din po tayong pagsasalu-saluhan na breakfast and lunch will be served. Ket maawis kayo amin nga makipagpaset kakabsat. Tinagan yo, may kaniti name tag, ijay mula nga imula yo. So we will take care of these plans for the next months and years at imo-monitor din po natin ang paglaki ng mga halaman pong ito. At ito po ay napakagandang pagkakataon para makatulong po tayo sa ating simbahan dahil ito po yung ating bayad sa 3 nara na puputulin po natin dyan sa ating ginagawang multipurpose building. And at the same time po, it's our way to participate in saving the Marikina watershed na napakalaki po ng kontribusyon sa tubig ng buong Metro Manila. So maraming salamat po. Let's be part of this very meaningful activity on Saturday. Salamat po. Nagyaman kami fiscal desk, awis nga aramid tayo ito no Sabado ket maawis kayo nga makipaset iti daytoy nga aramid. Kastamet nga kayat mi nga ipadamag kanyayo kakabsat nga iti Biyernes ket nalpas iti annual conference tayon ket kayat mi nga ibaga nga na-retain lagi ti pastoryo ni Pastor Rani nga mangidangulo ti Tagalog kas admin tayo ken toy numo ti Biangyo kas pastoryo ti Ilocano ket na-retain ti may kadwa nga tawin into no sumaruno nga conference year ken ni Pastor Onilia iti English ngem ni Pastor Jordan wenno Ruben Manyabat ket naiyakar apo ket isuna ket mapan ijay Wesley United Methodist Church ijay Santa Ana Manila ket ti sumukat kanya na kas pastor ket ni Pastor Joey Kunanan nga naggapumet ijay Kaunlaran Village UMC ijay Caloocan asidig jay C3 itoy banda ti C3 Road itoy Caloocan. Ken kastamet nga ti diakonesa tayo ket maritain met ti may kadwa nga tawin med ditoy kas may isa nga trabahadores yo ken apo nga mangidangulo ket agtultuloy nga kidawi mi ti karkararagyo nang nangruna kanyami nga mabati ken kang runaan na met kastamet iti pumanaw ken dagijay sumukat nga agbalin nga trabahadores yo iti sumaruno manen nga conference year iti 2024-2025. Ken kastamet nga kablawan tayo ni Kuya Noel isuna ti mangidangulo ti multimedia ti PAC. Ayan, ket ni Ate Judy isu ti treasurer. Treasurer iti conference year. Tama tayo, no? Treasurer iti Philippine Annual Conference nadutukan nga treasurer tayo katagyaman tayo ti biag dagiti nga kakabsat tayo nga nakipaset ti konferensya tayo ken kastamet ti umuna nga tawen nga nakipaset ni fiscal kas lay delegate to the annual conference representative iti Central United Methodist Church ken kastamet kini Judge Edwin Larida Junior nga isuda ket paset ditoy Ilocano service. So agyaman tayo kidawi mi tultuloy nga panangikararagyo kadagiti aramid kadagiti plano ken anyaman nga pagayatan ni Apo kas paset ti panagserbi tayo kas maysa nga Iglesia Metodista ditoy Pilipinas. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat, maadaw iti epistola, iti may kadwa nga libro ti Korinto, kapitulo 4, manipod iti 5, ginggana sa 10 ket 2 bersikulo. Saan at ibagimi iti ikasabami? Ikasabami ni Hesukristo akas Apo, kenda kami akas adipenyo gapu ken ni Jesus. Ti Diyos ang nagkuna, agranyag ti silaw manipod iti kasipngetan, ket isumet laing ti Diyos anang ted iti silaw na, kadagiti puso mi tapno maamuan mi ti dayag ni Diyos, ti Diyos iti rupa ni Kristo.
Ngem da kami nga addaan iti daytoy na espirituan agameng, mayarig kami kadagiti na narukop abanga, tapno maipakita ati kangatuan apan nakabalin ket kukwa ti Dios saan ada kami. Masansan a maipasango kami iti riribok, ngem saan kami a maparukma, no dadduma agdwadwa kami, ngem saan kami a maupay. Adu ti kabusor ngem addalat tagayem mi, uray no nakaro ti pannaka kabil mi, saan kami amatay. Iti amin akanito, ibakbaklay mi iti ipapatay ni Kristo, tapno makita ti biyag na babaen kada kami. Kanayon a maipasango kami ti patay, gapu ken ni Jesus, tapno maiparangarang ti biyag na babaen kadagiti agrup sa abagimi. Kayat naasawen apatay ti agtartarabaho kada kami, ngem biyag ti agtartarabaho kada kayo. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa iti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti Marcos, ti kapitulo 2, versikulo 20 ket 3 sa aging ganat, kapitulo 3 aging ganat, versikulo 6 ket kastoy ti mabasa tayo. Iti maysangal daw a panaginana magmagna ni Jesus ken kadagiti adalan na iti kataltalunan a namulaan ti trigo. Bayat ti pannagnada nagrurus dagiti adalan na kadagiti dawa ti trigo. Sinaludsod dagiti Pariseo ken ni Jesus, kitaem pay nga aramiden dagiti adalan nga a maisalangasing iti aldaw ti panaginana. Insungbat ni Jesus, diyo pay aya nabasa ti inaramid di David ken dagiti tattao na idi mabisinda. Simrek ni David iti balay ti Dios nangan ti tinapay a naidaton iti Dios. Napasamak daytoy idi ni Abiatar ti kangatuan apadi. Iti paglintegan tayo dagiti laing papadi ti mapalubusan amangan iti dayta at tinapay. Ngem nangan ni David ket inikkan napay dagiti tattao na naaramid iti aldaw ti panaginana nga agpaay iti pagimbagan iti tao. Saan nga naaramid ti tao nga agpaay iti aldaw iti panaginana. Ngarod ti anak ti tao isu ti Apo uray pay iti aldaw ti panaginana. Iti maminsan nga ipapan manen ni Jesus di sinagoga adda lalaki sadyay a paralitiko iti maysa nga imana. Adda tattao amang palpaliiw ken ni Jesus no paimbagen na ti lalaki ti aldaw ti panaginana. Tapno adda pagpabasulan da ken kuana. Umay ka ditoy kinuna ni Jesus iti lalaki. Ket sinuludsod na kadagiti tattao, anya ti ipalubos ti linteg nga aramiden tayo iti aldaw ti panaginana. Tumulong wenno mangranggas, mangispal iti tao wenno mangpatay. Ngem nagulimek da. Si pupungtot ni Jesus nga kimita kadakwada no pay kasta inay ay naida gapu iti kinatangken ti ulo da. Unnatem ta imam kinuna ti lalaki, inuna ti lalaki ti imana ket immimbag. Rimwar dagiti Pariseo ti sinagoga nakiumanda adagos iti sumagmamano akameng iti partido ni Herodiano. Nagtutulagan da no kasano ti panangpatay da ken ni Jesus. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakabasa ken panakadingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Ti sasauma naragsak sa uama mabiyag ti sasauma naragsak sa uama mabiyag. Amen.
Diyaman tayo iti mensahe ngayon pa ay iti koro, ket siya sino man kanya yung kakabsat, no, ada talento yo, iti panagkanta, ket maawis kayo, makipaset, iti koro tayo. Tapno kasta ket manay nayunan pa dagiti agserbi ken apo babaen ken koro. Kaya't ko lang nga kablaawan, no, tapno kasta ket bigbigin tayo ti kinaimbag ti Dios kadagiti anak tayo nga nagapu iti Central iti liplipas nga annual level iti national Bible quiz ti senior level ket gyaman tayo iti biag ni Sampi iso na ket third place ket no masabat yo iso na ket dawin niya kablawan tayo, third place iso na, ngem ti mangipaset iti senior level, iti national level, iti pakaramidan na ito ni July 20, lagi jay 25 conferences, ken 25 delegation ti senior level, ket anak ni Pastor D.S. Ralph Cruz ti representative, iti senior level. Ket ti junior level met, ket ti mangirepresent, ket gapot ti Central, ni Casey Galanza, iso na ti nangabakmat, iso na ti annual level representative, iti national final, iti junior level into no July 20. So amin nga komperensya nga adatag mamaysa nga junior level, kikita ditoy kastamet ti senior level, so nga 25 contestant ti junior, 25 contestant ti senior nga aglaban-laban iti national championship iti Bible quiz tayo ket medyo dakkel kanumot ti premyo na kano 50,000 kano ken daddo mapay nga perks so manipod Cagayan aging ganat Mindanao agkita-kitan to ditoy Central UMC into no July 20. Kararag tayo agyaman kami iti daytoy nga kanito si kakaditi makikaadda ti income panang bensa-bensa manen kadigiti sasaom makipagsao ka kadi babaen ti santo nga espiritu iti daytoy nga kanito apo dagitoy ti dawat mi tinaga ni Jesus amen. Paganetget ni Jesus iti aldaw ti panaginana kinuna iti Wikipedia nga kayat naipataros ko ti Ilocano ti kayat na asawen ti Sabat wenno Shabbat manipod ti sao nga Hebro ket maysa nga aldaw anay lasin iti panaginana ken panagdayaw. Sigon ti libro ti Exodo ti Sabat ket aldaw a panaginana iti may kapito nga aldaw nga imbilin ti Dios anasken a salimetmetan akas na santuan nga aldaw a panaginana. Kas ti panaginana ti Dios manipod idi panang parswana ti lubong. Iti aramid a panang tungpal iti Sabat ket nagtaod abilin ti Biblia sigon ti Wikipedia. Panaginana. Asin no ti kayatnan ti aginana kanyayo kakabsat. Amok marikna tayo iti pannakabannog. Nang nangruna kadagiti trabaho, panagaywan, ti pamilya, ken anyaman nga aramid nga impaaramid ni Apo, babaen kadagiti, nangayaban na ti tunggal may sa kanya tayo, ket marik na tayo ti panakaybannog. Nang nangruna kasla kumay ti daytoy nga lawas, ket narigat. Da kami nga papastoryo, ken dagiti nagbalin nga answers ti annual conference, ay kitalaga medyo nabannog met. Iti talo nga aldaw nga annual conference tayo. Halos 2 oras, 3 oras lang titurog. Duma. Kasjay, gapot ada dagiti aramid nga nasken nga aramidin. Nyemno, kastamet kadagiti daduma pay. Ado dagiti kay aramid nga kayat tayon ti aginana no daduma. Aglalo no si kalang ti adda ti tallo ti matana iji pagtaingan nyo. Si kalang ti adda third eye na makunada. Ngem dagiti anak, dagiti daduma handa nga makita dagiti wara-wara ti uneg ti pagtaingan, di ba? Ngem no makaungit tayo nabannog akon.
Kung kuna tayo, kadagiti anak tayo, wenno dagiti paset ti pamilya tayo. Kastamet kadagiti agad-adal ti agad-adal nga anak tayo. Agyaman tayo, tanalpas manen ti maysa nga tawin. Naglipas na manen ti maysa nga tukad ti panagadal. Nga halos han tayo nga manamnama gapo, ay busy ako sa pag-aaral. Busy ak ti panagadal ko. Kasjay ti isungsungbat da kanya tayo. Kadagiti sakit nga intay marikrik na. At damit ti pan nakabannog. No daduma kayat tayon ta ginana. Kastamet kadagiti anak tayo na daduma. Mabannog tayo. Aglalo na ibaon nyo ket ti ipukaw na. Wait! Agtalna ka. Kung natayumot nga isong baten ket pumudot dagiti pidot-pidot kin ulo tayo. Saan ka di? Mabannog tayo. Kadagiti amin na pisikalan, emotional, spiritual, kinaduma-duma pa nga paset ti kinatao tayo, nga marikna tayo iti pan nakabannog. Nga mga oray anyaman dagiti kasasaad tayo, trabaho tayo. Saan tayo nga agsardeng, aginggat, saan amalpas nga aramidin, ket awan ti lugar ti inanakan niya tayo. Di ba? Nang nangruna dagiti naganak, oray kayo tayo agsardeng, gaputa kaya tayo agtultuloy lata nga aramidin. Aging ganat saan nga malpas. Ngem kitain tayo ti Diyos. Ti kinapudno na kitain na titunggal may sa kanya tayo. Dagiti kasapulan tayo. Dagiti kasasaad tayo. Nang nangruna no kasapulan tayo ti inana. Na isang sangayan ti inana kakabsat. Asagot daytoy. Daytoy asagot ngayon paay ti Diyos tapno kastakit makainana tayo, maagasan tayo kadagiti nabannog nga aramid ti biag tayo. Tapno kasta maisublimanin dagiti napukaw nga pigsa tayo kadagiti bibiyag titunggal may sa kanya tayo. Isut kasapulan tayo ti inana. Kadagiti biag titunggal may sa kanya tayo. Kas tinaybasa kakabsat manipod ti Genesis chapter 2 verse 2 kunana, idi may kapito nga aldaw nalpas ti Diyos iti amin nga aramid na ket naginana. No kitain tayo no ti Diyos ket naginana. Ti may kapito nga aldaw kastamet titunggal may sa kanya tayo. Addamet ti panawen ti panaginana titunggal may sa kanya tayo. Kas kadagiti papastor ken workers ipaganet-getmet nga kayat dagiti leaders tayo, dagiti obispo tayo nga adaman lang may sa kumanga aldaw nga panaginana nga isumet saan nga agtrabaho tapno malpas dagiti aramid nga kasapulan nga aramiden kuma. Ngem no daduma saan nga mapaspasamak dagitoy gaputa adumit dagiti aramiden nga asikaswen saan laing ti pamilya ti uneg ti pagtaingan ken kastamet iti uneg ti iglesia tayo, nang nangruna no adda dagiti nasken nga aramiden. Kas kinuna ti labor code tayo, dito'y Pilipinas, the right to rest days is a fundamental employee right protected under the labor code. Employees are entitled to a 24-hour consecutive rest period day off every week. The determination of the rest day is generally subject to company policy, but it must be scheduled by the employer on a regular work week basis. So kasapulan tayo ti panaginana. Ngem kasapulan kadi nga ti panaginana tayo ket awan ti aramidin tayon. Anya nga ti kayat na nga ipaganet-get ti kayat na sawen ti aldaw ti panaginana. Umuna nga kayat ko nga ibati kanya tayo, laglagipen tayo ket daytoy ket maysa nga bilin. Iti daytoy nga istorya makita tayo ni Jesus no anya ti inaramid na kadagiti Pariseyo. No anya ti maipalubos nga aramiden iti aldaw ti panaginana. Imbilang dagiti Pariseyo nga saan naan-anay amay kontra iti linteg dagiti aramid iti aldaw ti panaginana. Isut gapuna kakabsat, apay nga ta nga adadakkel a kontrobersya may papan ti panagtrabaho, iti Sabado wenno Domingo,
when no anyaman nga aldaw nga nasken nga aginana tayo. Ngamin na isinggalot daytoy iti aldaw ti panaginana. Nga isot kasapulan nga agsarding. No maysa ka anapudno nga Hudyo iti may kapito nga aldaw ket isarding mo iti amin agagangay nga aramid. Ket ibusbus mo ti aldaw mo agingga nga aginana ken agdaydayaw ken Yahweh. Ngem maysa kadi a panaglabsing iti Sabat ken maysa a basol talaga kadi nga salungasing nga paglintigan no saan tayo nga aramiden daytoy. Saan kakabsat? Ngamin numampay na irugi ti Diyos nga ti aldaw ti panaginana para kadagiti Israelita, idi intid na kini Moises ti 10 abilin. Ti may kapito nga aldaw ti lawas masapul nga aginana dagiti Israelita. Alaglagipenda iti panangparswa ti Diyos ti lubong, ket ti may kainem nga aldaw, kalpasan ti may kainem nga aldaw. Naited iti aldaw ti panaginana para iti pagimbagan dagiti tattao. Akas pagalasinan iti tulag ken Moises. Ngem iti tiyempo ni Jesus inayon na dagiti leader iti iglesia wenno dagiti Pariseo Hudyo kadagiti pakadagsenan a paganurutan ken tradisyon iti aldaw a pagninana. Ket intanok da dagiti bukod da a paganurutan dagiti leader iti panawen ni Jesus. Ti aramid a panaginana kalpasan amalpas mo nga ornusen wenno aramiden dagiti ket isu ti panaginana ngamin gapo ta adupay anasken nga aramiden. Ti kayat ko nga ipaganitget ti tunggal maysa kanya tayo kakabsat. Kas kinuna ti maysa nga babasaen, Jesus reminds them that Sabbath is a servant, not a master. Laglagipin tayo kakabsat, nupay imbilin ti Diyos, ngemhan na nga kayat nasawen, nga ti aldaw ti panaginana, ket kasla isu iti masters tayo. Ngem agtultuloy kuma, nga isumet pa iti panagserbi tayo. Kaya't nasawen, numampay adda ti panaginana, ngem no adda dagiti aramid nga inkumit ti Diyos tayo, nga kasla panangisalakan, panangpalaing kadagiti tattao, tapno kastakit may isalakan da, itultuloy tayo nga aramiden, ta saampay nga nalpas ti aramid. Sa tay tula aramid, sa tay tula aginana, no nalpas tayo ti aramid nga inkumit ti Diyos ti tunggal may sa kanya tayo. Makita yo ti aramid, aging ganat saan nga nalpas ni Jesus, nga parswaen ti lubong saan nga naginana. No dikit agtultuloy isuna, nga inaramid daytoy. Ket kastamet kanya tayo. Saan ka di, nga no dikit aramid tayo, kadagiti pagtaingan tayo, imbilin mo di anak mo, aglaba ka anak ko lipasim eta O, no, aginanakan ton, numalpas mo to. O, sige, agpa-deliver kan to, ti Jollibee, when anyaman na ipa-deliver yo. Sumangpit ka di pagtaingam, saampay mo gayam nga na ibalaybay, dagiti lupot nga impalabam, anya ti ibagam. Anya kamit tin anak, di mo mitlakil din lipasin. Hanggang agin inanan. Ituloy mo, lipasim, dahil aramid mo sa kanto aginana. Ket kas jay kumamit ti tunggal may sa kanya tayo. Saan? Sa tayo tula nga panawen nga aginana no nailipas dagiti aramid nga inkumit ti Diyos ti tunggal may sa kanya tayo. Kas kumati tunggal may sa kanya tayo, adda tayo ditoy tapno agyaman ken agdayaw. Gapo tamok nalpasyo dagiti aramid yo. Kadagiti trabaho, pagtaingan. Ngayon to no agawid tayo sa balin tumanen nga aramid ti inkumit ni Apo Diyos. Nga saan tayo to agong ungit, saan tayo to nga agbugbugkaw. Ay kunak man lang, no nalpas mon, nagkapilyaak lang. Nakawarapay lang, dagiti aramid, dagiti
dagiti impaaramid ko kanyam. Di ba? Isot gapuna, hantay nga liplipatan, iti panawen, ti panaginana. Kadagiti aldaw, ti biyag tayo. Tultuloy tayo, nga ti panawen, iti panaginana, ket isu kuma, nga kas kinuna ti babasayen, the Sabbath is more than a day of rest. It is a day of healing and wholeness. It is a day devoted of restoring all creation to a place of vibrant life. May kadwa, ti kayat na nga ipakita. Simungbat ni Jesus kadagiti Pariseyo, ana isang sangayan unay awagas. Imbes nga kariten na ti panangipataros, iti bilin ti Sabat wenno aldaw ti panaginana. Isu nga binasahan ni Jesus manipod iti surat ni David. Di mo pa'y pulos na basa ti inaramid ni David, idi agkasapulan ken mabisin. Isu ket dagiti kadwana no kasano asimrek iti balay ti Dios idi panawen ni Abiatar. Anang ato apadi ket nangan ti tinapay kadwada. Saan nga nainkalintigan akanen ti siya sino man malaksid kadagiti papadi ket inted namet kadagiti may nakikadwa ken kuana no dadduma kakabsat dagitoy ti karit ti Dios ti tunggal maysa kanya tayo. Kas pangarigan adu dagiti papamatyen tayo, tradisyon tayo. No adda iti nagkatok kadagiti balayo, kapsat, mabaling ka di, na adaman lang kasapulak kanyang, ay hangkagis istorbo kanyak, apana kami di kapilya. Eki adagayam agbugbugsot nga paset ti pamilyanan. Kasjay kadimot ti panangkita tayo, ti aldaw ti panaginana. Wenno, nakakita ka itinangisit nga pusa, ti epan mo to'y, ay naku, hanak nga pa nagkapilyan. Oo. Kaya aday masidig kanyam, ay madi, dakis, ada nasabat ko nangisit nga pusa, malas ka no, numang tidak ti tulong kanyam. Umay kan to no bigatin. No, dumakas yay, ti panagkita tayo. Ngem ilawlawag ni Jesus, ti Sabat ket naaramid para ti tao, saan at ti tao iti Sabat. Nailanad kadagiti ebanghelyo dagiti sumadmamano ti kinaimbag ni Jesus. Ken pinaimbag ni Jesus dagiti tattao ti aldaw ti panaginana. Dagiti lalaki a paralitiko, maysa a nayanak a bulsek ijay Jerusalem, maysa a baldado a babae ijay sinagoga, maysa a pilay a lalaki iti igid ti danaw iti Betsaida. Amin dagitoy pinalaing ni Jesus. Numampay aldaw ti panaginana. Adu dagiti papamatyen tayo. No dadduma saan tayo nga maaramid ti pagayatan ni Apo gapu ti aldaw ti panaginana. Nga haan nga maitutop iti pagalagaden na. Ngim awisin na tayo. Ipakita ni Jesus kanya tayo. No anya dagiti pakausaran tayo iti panawen ti panaginana. Nga isut panagaramid tayo kumatik kinaimbag. Tapno may salakan ti biag. Awan ti serserbi. Ti panagdayaw. No saan tayo met nga aramiden dagiti nasken nga bunga ti panagdayaw ken panagyaman tayo. No isarding tayo dagitoy nga aramid. Isut gapuna kakabsat. Kas ken Jesus, daytoy ket mangted ti pannakaisalakan, pannakaagas ken anyaman a may pakita ti ayat, ket isut kumat mangringbaw itilinteg ti aramidin tayo. No kasapulan nga aramidin tayo dagiti inaramid ni Jesus, numampay panawen ti Sabat aldaw ti panaginana, aramidin tayo kakabsat. Ta isut karit ti tunggal maysa kanya tayo. Nang nangruna kanya tayo nga Ilocano, kakabsat, ado dagiti papatyen tayo. Nga saan tayon ang makatulong gapu kadagiti papatyen tayo.
saan tayo ang makaaramid, iti pagayatan ni Apo, nga maipakita tayo ti ayat ni Kristo, ti pada tayo nga tao, gapo ta na ring bawan, dagiti paglintigan, wenno tradisyon tayo. Ngem saan ko makakabsat? No diket ti aldaw ti panaginana, no mampay impaay ni Apo ti Diyos, nga isut panawen a panagyaman ken panagdaydayaw, agtultuloy kumamet ti panagaramid tayo ti kinaimbag. Tapno adupay ti manisalakan, adupay ti maagasan, ket maipakita tayo ti ayat ni Kristo, ti tunggal may sa Kanya tayo. Ket daytoy ti kayat ni Kristo nga ipakita ti tunggal may sa Kanya tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat, no adda amom nga nasken amay salakan, wenno mapalaing, daytoy ti no mampay aldaw ti panaginana. Daytoy nga aldaw ti panaginana, ket itid mo kadakwada ti awag ti ayat. Aldaw daytoy tapno kasta ket itid tayo, panangted tayo, iti biyag tayo, kadagiti pada tayo nga tao. No adda mabisinan, pakanen tayo. No adda no agkasapulan ti tulong Kanya tayo, tumulong tayo. May maysa tayo nga ili iti saan laing kas maysa a komunidad, iti daytoy nga aldaw a panaginana. No diket mangted tayo kuma nga agtultuloy iti biyag, iti aramid a panangisalakan ani Jesu-Kristo, nga isuna ket mangisalakan kada kayo. Kakabsat ti intay panaglakam ti komunyon, saan laing nga maipakita ti panaginana, nga isut aldaw ti panaginana ken panagyaman. Ngem kastamet daytoy ti aramid, anasken nga ipakita tayo ti ayat, namnama ken pammati, kadagiti sabsabali at tao. Tapno kasta mapadasan damat, dagiti kapadasan tayo, kas namati ken Kristo. Tultuloy tayo nga agserbi ken kuana, no mampay tilikudan kadagiti aldaw ti panaginana tayo, ket ipakita tayo ti ayat, saan laing nga kadagiti kapamatyan tayo, kadagiti pamilya tayo, ngem kadagiti amin at tao. Ket daytoy ti kayat nga ipaganetget ni Jesus, ti tunggal may sa Kanya tayo, ti aldaw ti panaginana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Kakabsat, daytoy ti panawen, iti panagyaman, ken panagidaton, padayawam ti Apo, babaen, iti panangidatag mo, ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo, no aramidem ti kasta, mapnonto dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to iti arak dagiti burnay mo. Idaton tayo kakabsat, dagiti apagkapulo karkari ken datdato na pagyaman iti altar, maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Kastabet, dagiti kakabsat tayo, kada iti online live streaming, no kayat yo ti magidato, nagyaman ken Apo, babaen iti online. Mabalin nyo nga usarin ti bank account, ken kastabet ti GCash tayo, ket pakikabil lang Ilocano service, tapno kasta ket may pakita nga daton nyo daytoy, iti panakipaset yo ti gimong tayo dito Ilocano service, the Central United Methodist Church. Giyaman kami, kitagtultuloy nga parabor ti Apo ti ipay na kanyayo, kastamet iti kakabsat tayo iti online streaming.
agyaman kami o Apo, ti kinaimbag, ken parabor mo, iti amin, apaset ti biyag mi, idatag mi, dagiti biyag mi, ken kastamet, dagiti nga sagsagot, kas paset ti panagyaman mi. Iparukpok mo, tinananay, a bendisyon, kadigiti anak mo, tapno agtultuloy damit a bendisyon, ti sabsabali, ket maramid, dagito nga sagsagot, kadigiti aramid, misyon, ministeryo, nga ti iglesia mi, dito yung Central UMC. Tinagan ni Apo, Jesus. Amen. Amen. Tultuloy tayo, agtakder, kakabsat, kidawik man, tintay, para iti naindaklan, a panagyaman tayo. Ti Apo adda kada kayo, Kastamet ken ka. itag-ayo, dagiti puspuso yo, Itagay mi ida iti Apo. agyaman tayo, iti Apo, a Diyos tayo. Rumbeng agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isot maitutop na imbag, ken maiparbeng, a kanayon ken sa dino man nga agyaman ken ka, ama aman nakabalin amin, na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akas asping mo, ken inpuyot mo kadakam ti angis ti biag. Uray pay idi at tinalikodan da ka, iti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winawayawayaan nakam iti pannakatagabo ken basol. Inaramid mo iti tulag asikalaeng ti Diyos mi, ket nakisauka kada kami babaen kadagiti profetam. Ngarod, dakam amin at taom dito'y lubong ken iso amin na buybuyot anay langitan. Dayawen mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amang ikan kanta. Santo, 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 Diyos na nagbinig, langit ken dagat napnut, gloriang sadyay kangatuan, nagasat di umay kapuken Apo. Hosanna, joy, kangatuan. O Apo, nasantuan ka iti bendito ni Jesucristo nga anak mo. Ken kuana imparukpok mo ti Espiritum, tapno ikaskasaba iti naimbag adamag dagiti napanglaw. Mangiwarnak ti pannakawayawaya dagiti balod, ken mangisubli ti panangkita dagiti bulsek. Mangwayawaya kadagiti nairurumen, ken mangibunannag iti tiyempo apan nakaisalakan mo kadagiti tattao. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol. Babaen ti panagtutuok na, ipapatay na, ken panagungar na, impasngay mo iti iglesyam. Inyadayo nakam, ti pannakatagabo iti basol, ken patay, nga nangaramid ka iti baro atulag, babaen ti danum, ken ti espiritum. Ket idi umuli ni Jesus sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami akan kanayon, babaen ti espiritu at sasaom ken espiritum. Iti daydi arabayi nga impay na ti biag na para kada kami, nangala ti tinapay. Nagyaman ken ka, pinisi-pisi na, inted na kadagiti adalan na, ket kinunana, alain nyo, kaninyo, daytoy ti bagik ang may paay kada kayo, aramiden nyo daytoy, kas pakalaglagipan nyo kanya. Idi malpas, ti panangrabii nangala ni Jesus iti kopa. Nagyaman ken ka ket inted na kaligiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy iti darak iti baro atulag anay parukpok kada kayo ken kaligiti adu iti pannakapakawan kaligiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy amasansan kas pakalaglagipan nyo kanya. Ngarod, kas pakalaglagipan, kaligiti aramid ni Jesucristo, idaton mi dagiti bagbagibi, iti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan ken si bibiyag adaton, makikaysa ken Kristo kadakam,
kas ipakaamumi iti misteryo iti pammati. Ni Kristo natay, ni Kristo nagungar, umay Iparukpok mo ti Espiritu Santom kadakam na tipon-tipon iti daytoy, ken kadagitoy asagot ti tinapay ken da arak. Aramidem ita kadakam ti bagi adara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong, asinubot iti dara na. Babayan ti Espiritu, pakipagmaymaysain na kami ken Kristo iti maysa ken maysa. Ken ti ministeryo iti lubong, aginggang nga umay ni Kristo ti maudi a panagbalegi, ket makipagrambak kami ken kuana iti nailangitan a padaya. Gapu ti anak mo ani Jesu Kristo ti Espiritu Santo iti nasantuan nga iglesyam kukuam amin dayaw ken gloria pannakabalin nga Ama ita ken ti agnanayon. Amen. Kantahin tayo. Sa dilangit, naganmudayawen mi, pagariam umay, pagayatam magturay, to'y dagakas dita. Basulmi akas pamakawan mi, ket di na kami ekti suliso, ket ilisi na kami dinakes, nakukwam ti pagarian panakabalin ken gloria nagnanayon. Amen. Gaputa da may maysa at tinapay, datayon no adupay, ket paset ti may maysa abagi, gaputi tap aglakam tayo, iti may maysa at tinapay. Ti tinapay episyan tayo, iso ti panakairaman tayo, ti bagi ni Kristo. Ti kopa, apagyamanan tayo, ket panakipaset tayo, ti dara ni Kristo. Amen. Maawis kayo, kakapsat, tugaw tayo, ket awisin tayo, umuna, dagiti ti sangwanan, punwen tayo, dagiti pagparintumingan, ket si papakumbaba tayo, nga aglakam, iti daytoy a sakramento, ti komunyon. Maawis tayo amin kakabsat. Sige, kakabsat, punwin tayo, dagiti pagparintumingan, umay kayo amin. Ket si papakumbaba tayo nga agyaman, agdayaw, kanidaton, dagiti bibiyag tayo, dumawat ti pamakawan na. Kakabsat, dagiti dadumapay, maawis kayo, punwin tayo dagiti pagparintumingan. Kinuna tinasantuan na surat, nung uminom tayo iti kopa, ti bendisyon, anagyaman tayo iti Diyos, di tayo kadi mairaman ti dara ni Kristo, ket ti tinapay, apisyen tayo, di tayo kadi mairaman ti bagi ni Kristo, gapu ta da may maysa at tinapay,
apagbibingayan tayo, may maysa tayo abagi, uray no adu tayo. Kakabsat, ipaganetget, iti daytoy, anasantuan, asurat, itinauneg, ana espirituan na kay papanan ti komunyon. Ti pannakipaset tayo, iti dara, ken ti bagi ni Kristo. Asajay kadigiti namati, ket mayrabanda, kas pannakabagi, apan nakaidaton ni Kristo ti krus. Kaya't nasawen, ti dara ana ibukbukmet, at tunggal may sa kanya tayo, mapakawan tayo, kadagiti basbasol tayo. Kaya't ti tinapay mangibagi, kanya tayo, ti panagyaman amang ipateg, ti pannakasubbot, ti aramid ni Kristo, kadagiti bibiyag tayo. Tingkay panaglakam, tumakder kayo, kaya't agtultuloy, nga ti kapya, ayat, ti paay ni Apo kada kayo. Amen. Amen. Agtultuloy nga awisin na kayo ti Apo. Kuna ni Apostol Juan, iti kapitulo 6, versikulo 35, nangasto iti kuna ni Apo. Siyak ti tinapay iti biyag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mauwaw. Kakabsat dagitoy nga sarita ni Apo, ket impagitgit na kada kayo. Nga daytoy tinapay ken ti kopa, nga daytoy iti agbalin nga representasyon ni Kristo kada kayo at tayong lahat. Ti kinamanagayat ni Apo ket saan tayo nga maibalik ken kuana. Agsipod ta daytoy nga bagi ken kopa, impagitgit na kada kayo ken kada tayo amin, nga daytoy ti kinadakkel ken kinamileg, ti kinamanagayat ti Apo. Kanen inumin tayo daytoy nga elemento, ket kanayon nga laglagapin nyo nga ni Kristo ket adda kada kayo. Dagiti panawen nga daan tayo ken magmagna tayo iti pagsubok ti biyag, laglagipin nyo nga san na kayo nga ibati ni Apo, san na kayo nga baybayan, agsipod ta daytoy nga tinapay ken ti dara ni Kristo, iso iti bileg ti kinamanagayat nga da kadaya kayo kang kanayon. Kanen inumin ninyo, tumakder kayo, agsubli kayo kadagiti tugtugayo, ket ti kanayon nga bendisyon ni Apo adda kada kayo itaken ti agnanayon. Amen. Brothers and sisters in Christ, let us continue in the spirit of prayer and meditation as we approach and meditate on the sacrament of Holy Communion. Our tradition says that the sacrament or the Holy Eucharist is a means of grace from our God. It is by His grace and His love that we are saved. And through our faith, as a response to that grace of our God on the cross of Calvary, we are all forgiven, we are all loved and accepted, no matter who and what we are. We are all equal in the sight of God. And this Holy Communion, as you kneel, God is pleased with us. And so, as you eat the bread and eat the cup, may you continue to glorify God through your service, through your love, and through your dedication in our Lord Jesus Christ. Arise, and Jesus loves you. Amen and amen.
We are all invited in the Lord's table, so let us come before Him, knowing who we are in Christ, acknowledging who He is in our lives. So let's continue to humble ourselves before our God as we receive these sacraments, the symbol of the body and the blood of our Lord and Savior, Jesus Christ. And as we receive these elements, let's remember His words in Matthew 6:33, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you as well." Continue to put God first in your lives, and whatever need you may have, He will gladly give it to you according to His perfect will and plan. Receive the symbols. Go now blessed and be a blessing. Amen. Kakabsat ken Kristo. Madaydayaw ti Apo, kadagiti panagserbiyo, ti Iglesia. Ang Iglesia na ibinigay sa inyo ay kalinsabay nito ay kayo'y itinalaga sa gawain ng paglilingkod. Pangkanayon nga laglagipin nyo, ngada kayo ti representasyon ni Kristo. Hindi lamang dito sa loob, kundi maging sa labas ng Iglesia. You represent the goodness, love, mercy, and the Word of God, referring to your deeds and actions. And as you partake these elements, remember that the love of the Lord never ceases. The body and the blood is now already unto your flesh. Continue to serve the Lord. Arise, remember that the blessing of the Lord be upon you now and forevermore. Amen. Agkararag tayo, agnanayon na Diyos, impain ni panagyaman ken ka, gaput ikayoy ana santuan na misteryo, ti panangidaton mo ti magpagpara kadam. Papiksayan na kami amapan ti lubong babaen ti bilig ti Espiritu. Tapno maidaton ni merti bagimi kadagiti sabsabay. Itinaga ni Kristo Jesus nga ako mi. Amen. Kantayan tayo ti himno, ti pagyaman ken panagdisipulo. Luktam kadagiti ay mata, tapno ti pudno makita, siya kanya panakaawa, amang waya-waya kanya, si Ulime kaguraya, Diyos ko't pagayatam kanya, luktam kadagitoy mata, Diyos nga apo. Kararag tayo. Manakabalin nga Diyos, agyaman kami manen, kasmay sa nga gimong, iti iglesia mi, dito'y Central UMC, tinipon-tipon na kami, pinagmaymaysa na kami, tapno agyaman ken agdayaw ken ka. Agyaman kami, iti presensya kadagiti anak mo, kasnamet iti uneg ti iglesia, iti online,
mangipakita iti kinadakkel mo kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanyada. Wen Apo, i-commit mi dagiti bibiyag dagiti anak mi nga dati masaksakit na, agasam isuda Apo. Dagiti dati nakaabot kadagiti panagkasangay, anibersaryo, ti parabor, kinagtultuloy nga ayat, ken tawtawen pay, ti ited mo kanyada o Apo. Tapno, tultuloy mo met nga isuda nga mausar, ti panagserbi, dagiti bibiyag da, anyaman dagiti aramid nga incommit mo kanyada. Kasnamet kadagiti mangala iti board exam, ni kabsat, nga take iti dentistry, Doctor of Dentist, Lord, ipaay mo kaditi nananay nga sirib kanyana, kastamet kadagiti dadumapay nga dagandat na. Ditoy ayami o Apo, nga take ti board exam, kastamet kadagiti agtrabaho iti balasiw taaw, ipaay mo kanyada. Iti sirib, ken ipaay mo ti trabaho nga ikarkararag daking ka. Wen Apo, bendisyonan na kam kadimanen, iti daytoy asumaruno a Domingo, Apo, iti daytoy nga lawas. Tulungan na kami nga agbyag sigon iti panangawag mo kanyami. Tultuloy nga ikanakam ti sirib, tapno saan kami nga agkurang, ngem sika ti mapadayawan, gapu kadagiti bibiyag mi, anyaman kadagiti trabaho, nangawagam kanyami, kadagiti komunidad, trabaho, araramid, ken kastamet ti uneg ti iglesia a panagserbi mi o Apo. Ammom dagiti kasapulan, dawat, ken araraw dagiti anak mo, ket sapay la kuma babaen ti grasyam o Apo, dakkel nga grasyam. Anyaman dagiti nagkurangam mi, ipaay mo iti napnuan nga bendisyon kadagiti bibiyag da, tapno agtultuloy damet nga bendisyon iti sabsabali o Apo. Wen Apo, tulungam ti tunggal may sa kanyami. Di nakambaybayan o Apo. Anyaman dagiti pakarikutan, anyaman dagiti karit ti biag o Apo. Mangnamnama kami nga nayunampay dagiti pamati mi. Tapno kakastawa saan kami nga agkapoy, aglupoy, no diket babayen ti pamati nga impaay mo kanyami. Sireregta si pipigsa kami nga agbalegi manipod kadagitoy Apo. Wen Apo, agyaman kami, bendisyonan na kami ti daytoy nga lawas, aging ganat agkikita kami manen ti sumaruno nga Domingo, tapno agrukbab agdayaw ken agyaman tinasantuan anagan mo. Kadiyo Apo, pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi, nagbiddutan mi, ken anyaman nga nagbasulam mi ken ka, kas pamakawam mi met kadagiti nagbasol kada kami. Daytoy itinaga ti dawat mi, itinaga ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Luktam dagitoy lapayan, tapno ti mek mo mangiga, ket kinapud numay kanya. Si ulimek tiamang kaya, Diyos ko't pagayatam kanyang, luktam kadagitoy mata, Diyos sayo. Kenanakuman, en Espiritu liliwan, dayawen na ipangrunang, ilangit lagang. Amen. Kakabsat ken Kristo, nalpasen ti panagdaydayaw ken panagyaman tayo, ngem ti panagserbi tayo ket mangrugi, ti intay panagsubli kadagiti pagtaingan ken nangibaunan ni Kristo ti tunggal may sa kanya tayo. Awaten tayo, tagtultuloy nga talna, kapya, ayat,
itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.